Inggih. Risampun Ida Sang Prabu Basu Paricara punika ngantenang béné sané kasatan, irika raris metu kawelas asihan pakayunan Idané. Risampun Ida nyingakin kawéntenané sakadi asapunika, né mangkin Ida maseseleh punika ngungsi wit toyan tukadé punika. Risampun Ida mamargi maseseleh, né mangkin raris kacingak wénten Gunung Agung sané mawasta Gunung Kologiri. Samalihnyané kakantenang antuk Ida Sang Prabu, gunung sané kaliwat gedé punika nika sané ngempel toyan tukadé. Ida Sang Prabu ngrerdana angin nglinu. Nuli gelis né mangkin Ida Sang Prabu Basu Paricara punika nunggalang adnyana sabda bayu kelawan idep. Ngastiti Ida Sang Hyang Bayu, ngamijilang punika angin baret sané nglinus pisan. Raris gunungé kampehang Sawiréh angin nglinus tur maning baret pisan, pramangkin punika sida ngampehang Gunung Kologiriné sané ngempel toyan tukadé. Ring genah mula mawali. Kocap sampun magingsir Gunung Kologiriné punika ring genahnyané sané dumun, ring genah sané jati mula. Duh gunungé maancitang. Inggih, risadakala Gunung Kologiriné magingsir, riwau mabancutan gunungé punika. Ring tukadé Né mangkin mawali caritayang titiang ring genah gunungé ritatkala punika ngempel toyan tukadé. Wénten anak alit panggung. Risampun magingsir Gunung Kolagiriné punika jeg wénten saget anak alit kapanggihin ring genah gunungé sadaweg ngempel tukad punika. Siki estri, siki lanang. Samalihnyané anak alit sané kapanggihin antuk Ida Sang Prabu wantah kalih diri, asiki lanang, asiki maraga istri. Anak alit kalih nadak saradua. Nanging ké sané mangkin jeg akijapan pisan anak alit punika sané kapanggihin sampun maraga anom-anom. Sané istri jegég ngayah. Baosang né mangkin sané istri punika béh Déwa Ratu Agung. Jegégé tan wénten sesamennyané riki ring jagaté. Sané lanang bagus pekik. Teka anut adung sareng kekalih, sané istri jegég ngayang-ngayang, sané lanang bagus apekik tulia. Yang semara masaih lawan Déwi Ratih.